Good evening. Bagtahan na nga intuloy ay napigsa nga bayakabak. Mangiwat kumamanan, naringgor kumaman ti pagmisaan tayo. Tatay bigat, kalpasan nga namigat kami, dapo taawan na ira na nga schedule. Napanak ijay tennis court, napang kami agpalingat. Kaadda imay, nakabitbit ti supot, naka-short pan, dapat dito kasla leggings na nga lalaki, nga si babasa, nga kasla makita mo nga kasla puti marmar kumapay. Kuna nakindagi jay agdaldalos ijay, dagit agtrab-trabaho di jay, anti gatangin yun, kuna na di jay naalan na nga ikan. Nakita adda daytay kasla tekapiti baybay arimbo kang nga babasit sapsap adda osuos adda basta na duma-duma nga klase nga ilakunan ata na ja mo no nakakalapan DJ samot tinaalan na piman kunada sikati manggatangan apo kunada kunak manuday tang nasa nga gusot latan apo apay maditi 120 kunak ka. Uday taman ti gumatang imbes nga tawaran na ke ipangato na kuna daga jay gumatang ijay. Ke mabalim nga balbaliwan tayo ha. Siyempre no dakay kumati gumatang. Kaya naghina 50 ada ta ko na yo ang. Ikarit yo agap apa kayo ginga nga nalausen, agpinpin na pilit kayo uray singsing ko. Agpinpin na pilit kayo ijay tawar. Kagapot ay asik mo tata, makita mo, nagbasit lang nga rodan, tawaram pay laan. Kasi iso lang nga makita na mo ti agmalam, kahama nga nadagsen, makagatang at tibula ti tenis nga sa 300 dejek. Kaya may mayat ko mano, adda na era na nga kwartak ka, apay hangat ang ano sa gagasot, kunana ka dubliyam, dua gasot. Kala kasi kumanya. Tano gumatang kay tibag nga dejek online ka, pamain ka, di magpipin na nga to kayo, wano masitas, mine ko nam ka 120, mine 150, mine hindi kang nakahindi na to tamasitas nga kaimulmula gayam idisi mangpet kanyam nakseten. Kasi ay kaysa ti ko nak mabalintay mga balbalyan gaputi ayat, asi, tulong. Niti nga jay kala ko madijay wagas ti pa nagpampanunot ka balbalyan tayo. Kitahaon ni Pedro kas di mo tinapasama kada Pedro kat. Lano kitahaon tayo ang da kayo taga-igid tay ti baybay niya. Mas ad-adda kada kayo nga taga-igid ti baybay tasyak ti mayak laki mapon kada kayo. Kada kayo da kayo nga mismo taga-igid kay ti baybay amuyo ti rigat na ti agkalap. Ado amuyo ti rigat na no ka ano ti kaadda ti ikan ken kaawan ti ikan. Kaya tatay malam ada nakita nga na mga paksiw nga ipon ijay, apaya nagatangan yung ipon, ijay ili apo, apaya limakan, tay di na minsan ka 400 sa nagbalin sa kanong adwa gasoten. Kawan ata tirigat na mati ay agkalap, amuyo tirigat na niya. Kasjay kada Pedro, kabisado data, dimakdakkel da amang ngalap. Kabisado da no kas ano ti panagkalap, ta isugarod ti tinawtawid da nga bibiyag da nga taga-igid ti baybay. Katapta ko nada, ni Apo Esos, agisuro, bigbigat. Isuro na dagiti taptao, nakakita doon nga bilog na panaglugan, tagdudupudok dagarod, durunin dan na panaglugan insuro na, idi ko ang kunan na kada Pedron, ipatingayo ti bulogyaw, iwayat yo ti ikatyaw. Inyamot, Apo ko na nadiyay, natural nga panagpampanunot ni Pedro, kaya dagiti kakadwana, madida kayat at ammo dagarod nga awanan, aldawen, nagpapanag, awan apulos na alami, kunana nga rod. Numampay kunana, dijay, tinakaalaan na. Numanpay no, kasta, no isuti kunam, iwayat ko ti ikat. Kas na intawan, nga biyag, na bannugan, agak akas dagarugan niya, nabannogan, ngam jay katatao na ni Pedro, agkitakit, ngam kunana, numampay no kasta, no isuti kunam, iwayat ko ti ikat. Kiinwayat da, ay kat,
sa nga bantuon, nagabsuon nga ikan ti na awat da. Anya ti ibagbaga na dito kakabsat. Uray no adda laing, adda talento, adda skills tayo, adda amin nga adda kada tayo. No, uray aramaton tayo daytoy, napinpintas to pailaeng ti sumurot iti pagayatan ni Apo Diyos. Na may mayat to pailaeng ti sumurot ti pagayatan ni Apo Diyos. Tas pangarigan ko ma, wen adda sakit mo, adda riinaem, uray ka inya nga doktor, uray ka no, adda specialty da amin dagiti do doktor na ited nga trabaho laing na ited nga siglat kadakwada. Ngem addalat ta faktor na, addalat ta akem na ti panagtalet, panagkararag ken ni Apo Dios. Uray kas ano nga laing tayo, addan tulak ta dijay laing na, addan tulak ta pintas na dijay panagtalet, panagkararag ken ni Apo Dios. Takas jay nga rod ti biag tayo. Adda dagiti bukod kon iti local language tayo ka adda bukod tayo a diskarte. Nya adda bukod tayo nga pamuspusan. Ngem na may mayat tulak ta ti panagtalet ken ni Apo Dios. Ore ka dagiti plano tayo iti biag. Ore ka dagiti kayat tayo iti biag, adda plano tayo pagbalinan ti anak, pagbalinan ti pamilya, kayat tayo nga nabuon DJ kayat tayo nga pagbalinan ti pamilya, kamaudyanan na DJ to pailaeng kayat ni Apo Dios ti kapintasan asuruten. Tano dadduma ka adda nagpintas nga planom, apay nga na ited. No hanga paraking kahaan. Isu dayto nini idi na awat ang dagiti adalan dayjay idi simurot dan gaputi kinatudyoda anya ti nagunggunada parabor nga aglaplapusanan. Dayjay. No agtudyo ken ni Apo Dios parabor nga aglaplapusanan. No agtalot ken ni Apo Dios bendisyon nga aglaplapusanan. Datayo gamino dadduma ka adda dijay diskarte tayo kuna tayo no dadduma ka oray dijay panang surot ti pagayatan na oray pan nakimisa. Oray di pagayatan na, oray dagiti pan nakimisa, ti panagserbi keng kuana, no dadduma na napintas, ngem na may mayat to pailaeng, di sumurot iti pagayatan ni Apo Dios. Oray ko na tayo nga marigatan di agkitakit di jari na tayo, di same to pailaeng. Oray ka di relasyon tayo. Relasyon tayo ti tunggal maysa, nagmayat ti na ti mga abak nga natangsit niya. Nagmayatiri na nga si Katima Idaydayaw. Wow, nagpintas. Wow, naglaing. Nagmayatiri na nga si Katima nga abak. Nung ti kayat ni Apo Dios baliktad, agpakumbaba ka. Ayatem ikararagam. Nagmayatiri na nga kaladatay ni kabaulan na nauyong nagsiglaten. Kaya na. Ngam napinpintas to pailaeng deja agpakumbaba no iso ti pagayatan na. Napinpintas to pailaeng deja sumurot iti pagayatan na takas di nga ti kinakristyano tayo. Haan nga da tayo ti mangabak ito'y lubong. Haan nga da tayo ti agbalay di dito'y lubong. Uray sa nikwam amin nga sa nikwa, uray kung kwam amin. Haan nga da tayo ti mangabak dito'y. Tinto pangabakan tayo no kas ano nga inbiyag tayo deja kinakristyano. Addaan ayat. Makaawis, makaayayo, kaslakin ni Apo Santa Maria, gasam dito na idumdum mga panakayanak na niya, naayayo ti lubong, pimintas ti lubong, gapo ti panakayanak na, inyanak na ti anak ti Diyos, kung napinpintas sa kanya tayo, haan nga daytay, datayo ti nangabak, datayo ti kabuteng datayo ti kasla, agbalbalay giditoy, itiloy, lubong tayo, ngamno, kitaan tayo di pagayatan na masursurot ka di pagayatan na itigaraw tayo. Masursurot ka di pagayatan na kadagiti aramid tayo. Masursurot ka di pagayatan na kadagiti aktibidades tayo iti inaldaw. Dayjay ti ibagbaga na or iti ebanghelyo tayo.
Nagpintas da ito'y panakailawlawag na. Imaginem ta, eksperto da, haan nga nagbalin di kinalaing da, haan nga nagbalay di kinalaing da, di nakarwaman da, anya ti nangabakan da, panagtungpal. Iso ti kong kunak no pampanunutek da ito'y, no amiriset da ito'y nga ebanghelyo. Apay, idi mapan ni Apo Isos, plinano na nga ta, Diyos nga rod iso na niya, plinano na nga ta nga inggagara nga, paadaywag dagiti ikan. Tapno maipakita ti power ko. Plinano na nga ta, imagine mo ta nagpapanag, awan laka na alada mo tan, uray udangan, awan apulos ko na, nagmadi mo ta, awan apulos niya. Uray laka man arimbok ang wano butitid tan, awan apulos na alada, wano, aramid nga ta ni Apo Isos nga, ikatekman, paadaywag man dagito ikan, ta ipakitak nga nabilbilagak. Plano na nga tawon, no? Coincidence nga awan na alada, napinpintas siguro no plano na niya. Kala na may mayat nga panunutan no plano ni Apo Diyos nga ikatanda giti ikan, tapno maipakita ti power na. Kitaan nyo. No daduma ka, napinpintas siguro nga, plano na nga, agsakit ka, plano na nga, maidugmam ka no daduma, tapno maipakita ti bilag na, no daduma ka plano na nga agrigat ka, tapno makariing diye pamatim keng kuana. Mayamet nga tano daduma nga adarete pagbot ngan tayo, tapno maipakita nga awan gaway tayo, ket agserbi tayo nga agtulnog keng kuana. Iso nga no daduma no pampanunutek, may mayat siguro no igagara na iso nga na, no adda tayo iti daytoy nga kangitingitan ti kaawan maala ti kag. Kangitingitan ti sakit, kangitingitan ti kaslatay lamad iti maidugmam. No adda tayo iti kangitingitan ti pannakaabak, baka may mayat nga daytoy mapadasan tayo, tapno addan to di pamati tayo. Tapno addan to di panagtalet tayo keng kuana. Iso nga daytoy rigat da nga nagpapanag, naawan na upay, ngem anya idinagtungpalda, bendisyon, parabor nga nagpaiduma. Iso nga no daduma, agreklamo tayo akas lakada Pedro, awam mo na alami. No daduma apaya, agsakit kami met. No daduma, maawananak met. Kasla no daduma, siyak met ti maababak. No daduma kasla na may mayat nga plano na, tapno sumungad ti baro nga agsapa, baro abannawag. Agbannawag tapno, agbalay tayo iti kamaudyanan na. Anya ti ramot ti panagbalay ni Pedro nga nakaala ti ado, panagtungpal kin ni Apo Diyos. Panagtudyo, na impapuswan a panagtudyo. Iso nga uray kangitingitan ti panubok ti biyag, kangitingitan ti rigat ti biyag, kangitingitan ti pannakaupay, na pinpintas lata ti agtalag. Tabakano, di ko nadangarudan nga adalat ta agur uray nga lawag, ijay, murdong ti tunnel nga kunada. Kabakamot no kas jay baka datay pay laeng di unag ti tunnel. Marigrigatan tay pay laeng baka asidegan aglukaten di balaygi. Ngam napinpintas lata ni Pedro ulitin tayo tinagbalaygian da ti nakaparaburan da nagtudyo ken ni Apo Dios. Rumbeng met nga agtudyo tayo ken kuana ammo tay nga rod baka dagtan asidegan agbalaygi tayo.